Dembaş bînerên Paytext Mîdya, beriya em bêjîn saetekê dengûbasek belav bû ku em bêjîn pênc kes keftiye nav tankereka gazê û giyanê xwe ji dest da. Dew ku em zêdetir zanyariya werbigrîn digel Qaymeqamê Qeza Şêxan awayekî rastewxwe digel min min daye. Cenaba Şêx Serdar eger bi wan behs key ev dengûbaseta çend rast e yê giyan ji destdana pênc kesan ku keftîne tankereka gazê de. Taban her hûn zanîn pêşekî ev rûdawa nêzîkî dewrûberî kajimêr heftiyê wextê bûye. Belê. Û pênc kes nebûyne heft kes bûyne. Heft kes. Bes ev heft kese ji nekeftîne nav tankiya gazê de bes êk êke çûyne nav tankî tankerê hawlatiyê ku bi regez ereb e bes akinciyê resenê xelkê Qeza Şêxan in ya gundê Basifnê ye. Taban xudanê tanker biyayê ku tankiya xwe paqij kir bo paqijkirinê çûye nav tankiya xwe. Ew tankî berî noke şûnê gazwayîl kiriye. Neqilkirina gazwayîlê navbera xelk û hawlatî û projen kertên taybet. Ev tankere tankerekî biçîk bûye li senterê Qeza Şêxan bo xwe şûn dike. Hedef lê paqijkirin bûye ew xwe çûye nav tankî nekewtiye têda û xwe çûye nav tankî belê wextê çûye nav tankiyê de xendiqiye. Bavê wî dîv raçûye bo rizgarkirina wî ew jî bêhoş bûye. Ya siyê ji dîv raçûye bo rizgarkirina wan herduka ew jî bêhoş bûye. Ew herdukê di ku bêhoş bûne noke li misteşfê û nexweşxana Şêxan bo çareserkirina wan belê rewşa tenduristiya wan gelek xirab e. Dîv wan de çarê dîke çûyne têde bo rizgarkirina wan. Ew çarê dî ji wezayê tenduristiya wan xirab bû, belê li nexweşxana Şêxan hatine çareserkirin nûke rewşê tenduristiya wan cêgîr e her çar. Belê mixabin ew duê dîke rewşê tenduristiya wan xirab e û êkî ji giyanê xwe ji dest daye bi tenê êk hewlatî giyanê xwe ji dest daye. Cenabê Qaymeqam ew kesên nûke bêhûş ev her li nexweşxana Şêxan in yanî? Belê ew ê her dûk bêhûş in nûke li jêr çareserkirinê ne tîmêt saxlemî û pizîşkêt muxtas yê taybetmend çareseriya wan dikin. Baş e ew tanker em bijîn gaz tê de bûye yan helim bûye nemana oksîjînê bûye? Nexêr hema bes bes tenê helim tê de bûye çûkî gazwayîl tê de nebûye ev gazwayîl ew şow ket ev tankiya taybetmend bûye bi neqilkirina gazwayîlê belê ew gaz û helimê tê de bûye bûye sebebê hindê ku ev hadîseyê çêbin. Belê zor spas cenabê Qaymeqamê Qeza Şêxan Şêx Serdar Şêx Yehya zor spas bo te ku digel me de boy. Zor spas cenabê Qaymeqam. Belê bînerên Paytext Mîdya her wekî ve gulê bû ku Qaymeqamê Qeza Şêxan bi awayekî zindî digel me de bû ku çawaniya vî babetî bo me da diyarkirin ku kesek gencek ku em bêjin viyaye biçît tankera xwe ya xazê ku bi regez ereb e Qeza Şêxan pakij biketin li dîvra bavê wî çûye harîkariya bike ew jî bêhêj bûye. Ta noke ku behs kirî heft kes em bêjin vê rûdanê de pişikdar in û rewşa ê kesekî giyanê xwe ji dest daye û rewşa wê dîn jî ne ya baş e.